Prüvar es besser. Doch was sagt keiner? Der Abstand zur Zukunft war größer. Des werren's meinen. Hören tust des von die 50 plus. Ein Junger sagt des net. Der hält des höchstens für Stuss und den, der's sagt, für blöd. Und wennst des genau betrachst und auf wirklich alles achst, kimmst drauf, dass nix bis kaum was besser war, dass der d'Fantasie en Streich spielt. Doch warum? Bietst du des vielleicht als Alibi dar und halt di so ein wengerl dumm? Des Einzige, was sich ändert, is d'Zukunft. Wennst jung bist, liegt's vor dir. Wennst alt bist, mit ein bissel Vernunft, merkst, sie is wie ein zerdepperts Gschirr. Zukunft, früher war's vor dir. Zukunft, jetzt is Vergangenheit. Heit stellst fest, sie is zu die Tür. Des is der Unterschied der Zeit.